Rũndã d le paama taaba n na wɛgs moorã kɩba yaa n pʋ ne yãmba n na n tɩ d sɩng d na n pʋʋs lame ne woto wẽnde la y bar kʋsgo yam yam yãkrã sẽn leb n sigd Tui TV zugã. D pakda d moorã kɩba yã wilgr yam tɩ zaamend daarã novembre kiugu arsem 13 wogdgo tʋʋmda yembre n paka koelemse n gomda wĩndg sẽn lʋɩ tɩ ninsabls tẽmse todsa yelle rasmã tãab tõre yaa tẽms sõor sẽn yik 15 nin-buiidu na lagem taab n zĩnd n yẽse n yẽsg bud toor-toore bãmb sẽn tõe n sõnge sã yaa ne todsa wɛɛngẽ bɩ d paam vẽenemã tɩ yaa tõnd tʋmd n taga Ami Valiã bãmb n zẽk b noor n tɩ wʋm kibarã n dɩk n taasde. Tẽms ka tɛgs torse pɩʋʋgda zu-loees rũndã rũnnã zu-loeesã pʋga lil tũudmã pʋgẽ maan sẽn pa segda beebe tãnsob sood sã n leb n paase zãmba buud toor-toore sẽn na n yɩl n tɩ zu-loe-kãngã tõog n kolg weoogo ad Afrik wĩndg sẽn lʋɩtẽ wã tẽmsã taoor dãmba rɩka na kendre 2002 wã yʋʋmde tõog n lagem taab n tʋme tɩ todsã tõoge n yɩ zĩig sẽn yaa laafɩ zĩiga wʋm taab zĩiga zu-loɛɛ sẽn ka be la tigsug kãngã raabo yaa tõog n lebg n gese b sẽn dɩk na kẽndrã 2002 wã yʋʋmdã hal n taa wotone tʋʋm nins fãa gill b sẽn tõog n tʋme todsã na kẽng taoor wɛɛngẽ la nin-buiid ninsã meng sẽn vɩ todsã pʋgẽ wã vɩɩmã na yɩ sõma wã sẽn yɩ to-to la b tõog n lebg n dɩke na kẽnd paala todsã na kẽng taoor tẽmsã pʋsẽ Afrik wĩndg sẽn lʋɩtẽ wã la sã n yaa ne mins ninga sẽn geta kademsã yelle b wĩndgame tɩ yaa ninsã bãmb sẽn gũudã yaa kasemse. A wa yãmb sẽn yetã n boond tɩ Afrique de l'Ouest tẽn-kãense n tigs n na n gese todsã wɛɛngẽ tʋʋm ning sẽn kete m segd n tʋme n maneg neb nins fãa sẽn vɩɩb todsã zĩisẽ wã maneg b vɩɩmã d miime tɩ tõnd tẽmsã ne taaba na n rʋʋsg todsã neb yaa tak tɩ m tak zĩiga. N kãngã paama Almay tẽng rãmb yãagr sẽn tũudi ne zeyi-zɛɛdã la yãagr kãngã sã n yaa ne Almay tẽng no-rɛɛs sẽn be Burkina Faso b wĩndgame tɩ yaa tʋʋmde bãmb sẽn sɩng n maan hal yʋʋm ka tɛgse la mens ninga sẽn geta kademsã yelle klema pẽgd wẽnde sawadgo wĩndgame tɩ b sũur yaa noogo ne tʋʋm kãngã sẽn tõog n zĩnna hal baa ne yẽ kogl kaoolga la laafɩ wã kaoolg sẽn be tẽngã. Yaa zĩig ning yaa tẽn-kãngã ne tẽn-kãngã yagsã sẽn na n taab tẽmse dẽn a tʋg n yaa ma-biirã zĩig la saam-biirã zĩiga a tʋg n yaa zab zĩise yaa rẽ la tigsgã sẽn tigsã tɩ sẽn dat n ta yʋʋm pisi masã tʋʋm la b sɩng yã n na yɩl n manes todsã pʋgẽ boond tɩ coopération tʋm ne taaba la rẽnda wa yãk wakat n zĩnd n gese tʋʋmdã sãn kẽnga taoore bɩ a tar n leba poorẽ bɩ a yãs zĩ-yɛnga. Tigsug kãngã paka kulemse novembre kiuga rasem 13 la a na n tall n taa novembre kiuga rasem 18 sẽn wate tʋʋmdã sã n wa sɛ b na n dɩka kaset buud toor-toor sẽn kẽede ne tʋʋmdã sẽn viglga b sẽn zoe n tõog n tʋm tʋʋm ninsba todsã na kẽng taoor wɛɛngẽ Afrik wĩndg sẽn lʋɩtẽ wã n taas taaba. Todsa sõsga loogr poorẽ d wilgd lame sã n tɩ neb ninsba sẽn karem b log toeemda kaorengã soog menga lekol sõng wã b maana sɛka ne kɩba kɩtba zaam n darã novembre kiugu arsem 13 n na n wilgba tɩ sẽn sɩda bãmb zãrgdã na kẽnd n ninga tẽngã taoor dãmba b sẽn gãlgã sẽn tũud n ne regsba tɩ b tõog n tʋm goof neemã tʋʋma tɩ b boond ne nasaar n tɩ recrutement sur mesure nouvelle la b wilgdame tɩ na kẽndr kãngã gof neemã sẽn dɩka ada ningda bãmb sɛba kɛɛngã tɩ bala bãngd sebr kaset ning bãmb sẽn tara pa sõngd bãmb tɩ b na n tõog n tʋm tʋʋmda zĩ-kãngã ye ɔɔr yĩnga b kell n kosa tẽngã taoor dãmba tɩ b yik n dɩk n na kẽnd sõma la yɩl n sõng bãmb me tɩ b tõog n paam tʋʋmdã yaa tõnd tʋmd n taaga sẽnata seere yaa bãmb n teg n sak boolã dɩk vẽenemã kõ Béranger Zãmbelongo tɩ b wɛgsde. Koe-mooneg pʋgb sẽn yiisi sẽn kẽede ne laafɩ wa tʋm-tʋmdb sẽn yãkdãm wilga vẽenegã take tɩ yel buud toor-toor n lagm rem beenre remsgã pʋgẽ wilgame tɩ sẽn kẽed ne wags n tara n boond tɩ concours direct na kẽnd kãensɩ fãa gill kɛpɩ lagm n toeemame tɩ bala sã ne neb nins sẽn dag n paama b zãmsg buud toor-toore tʋmdem toorã rotẽ n lebg log toɛɛmba n tar niveau terminal la bɩ a troisième bãmb dãmbã fãa gill kɛpɩ sẽn sɩng ne botoonre sã n pa paama baka bɩ a BEPC wã a yɩl n la f paam n lebg log tor na n yɩ a toogo zẽng sẽn pa rẽnda b sõm n paama zãmsg hal kiuugã wa y tõre n yaoog n tõog mosã n degl b sebr n kẽ a wagsgã pʋgẽ rel gomda gotoonr sẽn goma yaa bũmb sẽn sãamd sã n yaa ne log tõnd ninsi sẽn tʋmd b tʋmdem toorã rotẽ wã sũure a Abubakar Sidik sudre naaga sullã pʋgẽ. B wa n yikame n dat n kell n kup tõnd yella wotone n tɩ tõnd ka tõe n leb n naag yel-kõng buuda. Bɩ bãmb mengã ka le rat tõnd ye, bala b ka na n le yãkd ye. Voilà, rel sũ-sãangã yaa wotone tɩ tõnd yetɩ d na n tigsa neba tɩ d wilgd yella tɩ yella tagemame tɩ yaool n mim tɩ d fãa gill baaba rãmbã yaa ka koaadba. Voilà, yaa ka koaadba tɩ d lagem taab n me kãres kãresem me yãb yãbe tɩ b sõng tɩ d wa yɔ. Rel tõnd sã n yi ne yã wã tɩ b zoe n yet tɩ b ka le ratro, d ka mi d sẽn na n kẽ kɔa. Log-toɛɛm kãense sẽn bool kɩba kɩtbã n zĩnigã, b kell n tũnuga beene zẽgs koees n kos tẽngã tao dãmba tɩ b kell n basba tɩ b kell n tʋme la b ra basb tɩ b zĩ botoonre n pa maan baa fa ye. Sẽn kẽ ne bãngrã bɩsg n boond tɩ formation wã, b wilgame tɩ baa tɩ b na n tʋma tʋʋm kãngã bɩ b kell n tik bãngr kaset nins bãmb sẽn tarã n tõog n biis bãmb bãngre. Tõnd datame tɩ gouvernement tõnd bõosda lame t'a maan sugri la a leb n tõogdẽ n yãkd ned wa sẽn da yãkd pĩnna maa t'a maan tɩ yɩɩg boto tɩ d paam n kẽ la a ra yɩɩr tɩ rɩllame tɩ d wa ne diplôme kãngã bɩ diplôme kãngã bãmb sẽn n tõog n sĩig kaset sebl ninga n kõda b ket n zãned n tikd n yẽ bala n yãkd nedo tɩ d paam n kẽ fonction publique wã bɩ privé rãmbã ket n tõe n dɩkdo tɩ d ket n tõe n tʋm ne taab kɔa. Voilà, la d leb n bõosda lame me tɩ tõnd a n sĩig kaset sebl ninga n kõda a ra lʋɩ, a ra tol n lʋɩ jusqu'à tõnd yõog tɛka tõnd vɩɩm dũni tɛka bɩ a ra lʋɩ. Tẽegre tɩ Burkina Faso kãadre yaa log toɛɛm sẽn tʋm n toor rot n sẽn na n ta bãmb tus 150 la sẽn pa paam tɩ b na n yãkba tɩ b kẽ goos neerã tʋʋmã wã pʋgẽ. La log tom kãens yaa sẽn tar bãngr kaset sɛba pʋg-rogsdba la log toɛɛm buud toor-toore la sẽn be sũ-sãang pʋgẽ wã. B wilgame tɩ tʋʋm ninsã fãa bãmb sẽn sõm n tʋme n yaoog n tõog n lebg log-tora bãmb tʋma rẽ fãa gill kɛp n sa la sẽn ket n baas n yaa boto. Yõ-koglga kaalmã Burkina Faso kaane a kell n kẽngda taoore beoog sẽn vẽ fãa ad yaa zagse sõor sẽn kõn bãng n sõre n kẽeda koor pʋgẽ. Sulla yembre bãmb sẽn kell n dog ĩnã tas wẽeba vẽk n beoog bala b zẽgsa koeese n bool tẽngã taoor dãmba tɩ b yik n fo kalle la b tõog n modge n tare sã yaa ne Burkina Faso soog menga tigrã sẽn tʋʋn n watã décembre kiuura sẽn piila yembrã tɩ b targa n le poorẽ tɩ pa a wakat ye bɩ d kell n paam vẽenemã tɩ tõnd-tʋmd n taaga Abdulrahim yĩngi yaa bãmb n zẽk b noore n tɩ kool vẽenemã fãa gill kapi ninga Ami Valian nusẽ tɩ b taasdẽ. Nin-buiidã yɩ sõrg n bãng sõde talata daare zĩ-yãr soolem wã tẽng ninga sẽn na n deega tõnd tẽngã sog n mengã kibsã sẽn na n zĩndi Rwanda yʋʋmda 2021 wã. Sã n yaa tɩ tʋʋmã fãa gill zoe sɛɛme sẽn na yɩl n tɩ tigrã yɩ sõma nin-buiidã yẽ wilg n ba tɩ b ratame tɩ b toeem tɩ-kãngã raarã sẽn kẽede ne yõ-koogl kaoolgã sẽn be tẽngã. B yɩ sõrg n bãng sõde n leoke sũr ninga b sẽn boonde y tẽngã yĩng nanna boolgo sẽn na yɩl n tõoge n wilg b zu-loeese. Sã n yaa tɩ goos neerã meng zoe n dɩka noore n wilg tɩ b na n maana tigrã n zems bala ade sũr ninga b sẽn boonde y tẽngã yĩng nanda tao dãmba wilgame tɩ wakatã pa tig wakat ye bãmb daab we yaa b tõoge n toeem tɩ-kãngã daarã tɩ tẽngã na kendrã sã n wa lebg sõma bɩ b leb n tõog n sĩnge tigã bãmb n yeele wed-raoogo naaga sulla b sẽn boond tɩ tẽngã yĩng nanna. Tõnd région a kaane Plateau central tõnd zĩem tɩ décembre kiuurã sẽn piila ye wa sã n wa ta d datame n maana tẽngã soog n menga tigri yaa tõnd yaa rẽ tɩ tõnd yetẽ wẽn la d ma-biirã yĩnga Burkina Faso tõe n la d ba-biirã yĩnga ka segde tɩ tõnd Plateau central dãmba wa kɩdem sũ-noogo tɩ région taabã zĩ yãbde yaa rẽ tɩ tõnd bõosdẽ tɩ b maan sugri la b vɩ tigrã n kẽng raara to tɩ sã n wa mikame tɩ laafɩ lebg n kẽ Burkina tɩ segda n na wa n kɩdme la d maan fɛt ne taaba d na lebg n maan. Sulla leb n kẽngã taoore n bood tõnd tẽngã taoor soaba tɩ b tõog n bao yetɩɩm tao-tao la yãgb pʋgẽ sẽn kɛɛde ne tãnsob-soodsã sẽn wẽede tẽng nan gãand bãan dãmbã wakat fãa gilli la nin-buiidã sã n yaa ne bãmba kẽna bãmb sẽn viglgã a leb n yaa bũmb sẽn wat wa sõngre région rãmb nins fãa gilli yõ-kogl kaoolgã sẽn ka be wa d kell n kelga a bãmb n yeele wed-raoogo. Tõnd bilga tõnd sẽn dɩ koɛɛgã n taas madame le gouverneur nengẽ wã tɩ sã n wa mikame tɩ tõnd sẽn kos-kosg la ninga ne bãanem la sɩɩ-sɩɩ wã sã n mikame tɩ b ka sake tõnd me na n dɩka na kẽndra taaba tõnd me tõoda sẽn Burkina tõoda la tẽn-kug sẽn wilg to-toone n tõog tɩ tõnd daaba tõog n pidi tɩ tõnd sẽn tika sab zugã yẽ yaa kõn vɩ kõn vaale. Kẽna sɩnga o commissariat wa zak noor n wa tɩ yit guvɛrnora wã zĩig ninga neb ninsã sẽn yĩn na n kẽneba sẽn kell n dɩke b sebr n taase région wã taoor soaba région du Plateau central la taoor soaba sẽn leb n yaa bãmba la sũn ninga sẽn dat n viglga tõnd tẽngã soog n menga kibsã zĩ-yãr soolem wã taoor soaba reega sebra la b kell n pʋlme tɩ b na n dɩka lame n taase taood dãmba la neb. Neb ninsã sẽn yi n kẽneba wĩnigame bala tɩ bãmb sẽn kẽn wotone wã, b kosg sã n pa paam leokre, bãmb na n maana yɛl-kãsemse n yɩɩd wotone hal tɩ b kosga wa tɩ paam leokre. Masa rita be n leb n paase kibare masar wilgd la mi tɩ ministɛr ninga sẽn geta laafɩ wa yelle, b rɩka kũuni sẽn yaa pãa pĩ sõora yiibu n na n ning ministɛr ning sẽn geta yõ-koglga yelle tɩ b reege n sõng b menga la yɩ rũndã yi-beoogã bala wogdg tẽngã pʋga. Tʋm-tʋmd n tag Fatimata Nikema, bãmb zẽk b noore n tɩ wʋm kibara n dɩke n taasda a Béranger Zãmbelengo tɩ b wilgde. Bãad rãmbã loɛɛmba ministɛr ning sẽn geta laafɩ wã yelle, a professeur Salima Ouedraogo neb tʋm-tʋmdbã sẽn yãk yam tɩ na n tõog n sõnge sodaasã b tʋʋmdã pʋgẽ wã ne bãad rãmb loɛɛmbã yiibã. Wilgame tɩ yaa sẽn kẽede ne kosd buud toor-toor b sẽn kose leb n le paase Assemblée nationale la taoor soab sẽn tõog n kẽng n tog n ges neb nins sẽn paam b sãn pɔgba inata n wẽeda yĩnga n ket tɩ bãmb na n tʋm tʋʋm kãngã sẽn ne minsi ninga sẽn geta laafɩ wã yelle. A professeur Salma Ouedraogo wilgame tɩ bãad rãmbã loɛɛmbã botonda bãmb sẽn na n kõ ya bũmb sẽn na n teele yõ-kolgã zĩigẽ neb sẽn data hal kẽengo bɩ d kelgba. Tõnd sodaasã sẽn yɩ b pɔglã tɩ b tall b n wa wogd kã wakat ninga b yɩ b n pa tar mobilli n na yɩl n tõog n tall bãad dãmbã n wa ye. Arzũm ning sẽn loogẽ wã, tõnd tũ tõnd président de l'Assemblée nationale n tẽng n na n tɩ ges bãad dãmbã. Tõnd sẽn tẽng n tɩ ges bãad dãmbã n sõs nebã log toɛɛmbã wĩnga tõndo tɩ b ra tara zu-loeese. Zu-loeesã yẽ a yaa wʋsgo, b rata tʋʋm teedo n na yɩl n paas pãnga, b rata mobilsi n na yɩl n tɩ ned sã n baam sãn-pʋgre bɩ b tõog n dɩka var-vare n tall n wa tɩ b tipe. Tõnd sẽn dag n be beene wã, président de l'Assemblée wĩnigame tɩ yaa na n togsa gos nebã tɩ b ges b sẽn na n maan bũ-ninga n tõog n tall pãn tõog n wa. Mam me sẽn paam n kelg yẽ wã, mam me rɩka kaseto n wĩnigba tɩ pa na n ta rasmã yopoe, mam me na n modgame n tall mobile a yiibu sẽn boond tɩ ambulance n tõe n dɩk bãas dãmba. Rĩndã ket n yaa vẽenega, tõnd talla ambulance rãmbã n wa yibeoogã n na wa maan kũunã. Yaa bãad rãmb loɛɛm bãmb b yiibu hal tɩ pʋgẽ wã tɩ yɛl buud toor-toor lagm n bee be n tõe n sõng bãada t'a sã n wa tɩ kẽ beed bɩ tõe n yɩ bɛɛl la vẽense kũun me sẽn na n teele police nationale la ne sodaasã. D talla lorã n wa yãmb la sẽn ne yaa lora yiibu aya yĩnga karen-zĩ n tõog n demaare tɩ yãmb me wʋma bʋrã tɩ yaa karen-zĩ n ket tɩ mobila tõe n demaare. Donc mobil sã yaa mobil sẽn yaa tɩrse, yaa mobil n paala n tõe rũnnã menga n sɩng tʋʋma. D na n kell n bõos-b lame tɩ neb ninsbã fãa sẽn na n kell n kẽ mobil bãngã n na n bao laafɩ, bɩ Wẽnd kell n kõ b laafɩ la Wẽnd paas log toɛɛmbã be pãnga n na yel tɩ b ket n tõe n tɩ b bãad dãmbã bala rasmã noorã bãad dãmbã yaa wʋsgo. Sẽn ne saremã wɩd-raoogo bãmb ministɛɛrã sẽn tõog n paam loɛɛmbã yiibã botoor ra yaa Banque africaine de développement rãmba n tõog n tɛɛlba. B leb le wilgame tɩ wakat la wakat buud fãa bãmb kell n sẽbga b sʋka n na n teel neb nins sẽn yaa log toɛɛm yaoog yaa sodaasã sẽn na yel tɩ nin-buiidã fãa gill kɛpɛ tõog n paam laafɩ. Yaa ning yẽ wɩsgra kibar masã la d na n kell n wogl kiba yaa koelemse wilgi masã tɩ lona be wa b sẽn boond ne nasaar tɩ Loterie nationale burkinabɛ wã a d b maan bala noorã wɛɛn soabã tõogã sibrã sẽn loogã la bal kãngã b sẽn na n tõog n baasã yɩ AS Sonabelle bãmb n tɛg n seg Rail Club du Kadiogo la bala sẽn wa na n tõog n baasã yaa Rail Club du Kadiogo bãmb lu taoore AS Sonabel taoore tɩ bãmb paama tãabo tɩ AS Sonabel kell yaas na yiibu d paama yasan sawadgo tɩ b gom yẽ wɩsgra ne tõndo. Bala sẽn sɩnge yaa tɩ AS Sonabel paam n leb n sʋya Rail Club de Kadiogo bɩa yiibu ne a yembre la sẽn deng tɩ mitã wã ta RCK tõogame n na n kẽng n tog n yãk bii fãa la yaa ned ninga sẽn ninga dosaar witã a Charles Douani yaa yẽnda la sẽn tõog n tog n yãk sã ne bii fãa bɩa yiib n kõ AS Sonabelle, bɩa yiib n kõ RCK. B sãn vʋʋs n lebg n yiki, RCK na n kell n kẽngã taoore ne n nang pãnga yaa rẽ n so tɩ b na n tõog meng n tog n ning bia tãab n saba bi-kãngã yaa Isuf Sigre n kẽng n na n tog n saglg yẽnda. Bal sẽn wa n ket bilf tɩsɛ yaa tɩ bãng t'a Amadou Sampo kamba kell n kẽngã taoore bilf meng n da kaẽ tɩ b paas sɛɛn n biifu tɩ yɩ n bia naase foto wã n kok rẽnda. Bal sẽn wa n sɛ bia yiibu n kõ AS Sonabelle, bia tãabo n kõ Rail Club du Kadiogo. Sã ne Amadou Sampo sẽn yaa RCK karsamba yaa tɩ bãmb ra zoe n mii sɛɛn n wa ninga AS Sonabel sẽn na n wa reglgã n tõog n tʋm dẽnda. La yãmb na n ges rũndã b wa n tõoda 4-4-2. Des fois b na wa tar bal la possession zugu, b tõoda ne défenseur a tãabo dɩka a gɩɩrã n tɩ ning côté gauche yãmb ka ne. Donc tõnd bãnga yẽnda tõnd tʋma entraînement n dɩk tõnd nin sã n ka tõd wã wa Sonabel système n na n tõ la tõnd da zee mi prépara système to wa. Donc tõnd n wa yãmb ne b créer la tõnd a frappe na yaa tõndo, puisque attaquant yiibã neb n tɩ yĩngrã sõma bɩ b waame. La mam tẽedame tɩ tõnd kambã b tara keelem. Donc ba yãmb na n get championnat sɩngre yaa degn mit la tõnd suiida. Donc équipe na wa tõog n tar keelmã zugẽ wã bũmb beeme. Donc ba ne bi si wa tõnd ka tol n bas ye. Donc tõnd nange pãnga n tɩ yãke. Donc woto a tõnd tẽ yeelame tɩ rũndã me fo na wa tog wẽ Sonabel n yaa premier n yɩ champion rɩ le tõ campagne. Donc tɩ na tɩ tõnd me kell wɩsg meng tõnd zĩigẽ wã n kell n paas organisation wã ning pãnga tõnd me tõog n ge tõnd n na tɩ paama championnat baoosgo. A ne ra ya waya yaa tɩ AS Sonabel kongame la koŋ-kãngame a yaa bũmb sẽn targ n le poorẽ bala tɩ bõe bãmb n da yaa gãn-dooogo n be yĩngri. AS Sonabel karen-saambã wilgame tɩ sẽn kẽed ne tõogã zaabrã yaa tɩ yẽ mengã bãngame tɩ yɛla n zĩnd be n da segd n manesgo la rẽn-kat kãngã tɩ kɩɩm zoe n kẽ roogo. Bala yaa to bilif no tõnd parce que taoora tõnd ra ninge, tõnd ra baood n ninge tõnd attaquant rãmbã yiibe n paam n sui bal but rãmbã. Bon, sɩda en tout cas d paam sui, mais sui noora yiib fãa la c'est que attaquant yirbe poorẽ wã pãngã ra ka waoo ye. Poorẽ wã b boond tɩ milieu wã tẽ-sʋka pãngã ra ka waoo ye. Bon, yaa be la tõnd kong pãng wʋsg zaabrã. Donc yaa be la RCK me paam pãng wʋsg zaabrã. Donc tɩ tõog suime la kokra tõnd pa tõnd kogl bi rãmba et donc RCK tõog suime. Donc yaa zaabrã bal la yaa woto, la yaa woto yaa wãre tõnd me na n kẽng n tɩ tʋme n ges mum ning n pa zemse n na yɩl n tõ tɩ y sõma bee quoi, voilà. Rail Club du Kadio victoire loogr poore yaa tɩ b bee hãn AS Sonabel taoor masã n gɛnda. A Amadou Sampo sẽn yaa RCK karen-saambã wilgame bala tɩ rõnda sẽn kẽed ne championnat wã bãmb me waame la waoongã yaa tɩ bũmb la b gẽesda bũn-kãng me yaa tɩ championnat wã sã n wa yeta saame b bɛɛ taoore. Adem sambisi kelle yani AS Sonabel la Rail Club du Kadiogo wãra zugu la d kell n pagd d mora kibɛ wotone tʋm-tʋmba fãa gil kapi tũuda ne mam koeesa tɩ d na n le lagem taaba le kos naba wẽnd beoogo tɩ kibar sẽn be tɩ d le koole le wa taas y woto.